Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Rey de Reyes, mandajcunapaj jatun mandaj. Taita Diosmi paitaca, cachana punlla pajtajpica cachanga, pailla alli nishca, tucuita rurai tucuj Diosmi, jatun mandajcunatapish jatun mandaj, amocunapajpish jatun amomi. Ñaupa yachaipimi, Diosllataj shuj huajcha huahua shina, huihuacuna shayana ucupi huacharishcata rimarcanchij. Cunanca caicunanlla huacharishcapaj shujtaj shuticunamanta, mai sumaj shujtaj shutitami rijsishun. Cai huahuaca, jatun mandajcunapaj jatun mandaj shinapishmi rijsirishca can, tucui cai pachata mandajmi. Salmo 2pimi Yaya Diosca paimanta nirca, Mandaj Dios ñucaman ima nishcatami huillagrini. Paica ñuca huahuami cangui, cunanmi canmanca causaita cuni. Ñucaman mañailla, can japina cashcataca, llajtacunatami cusha. Inti llujshinmanta, inti huashicuncama, tucui cai pachatami canman cusha. Cunanca jatun mandajcuna, alli yuyaita japichij. Pai phiñarishpa cancunapaj causaita ama chingachichun, paipaj churita alli nichij. Ari, Yaya Diosca paipajlla cachunmi munan. Shinallataj, jatun mandaj shina, alli nishcami cana. Jatun mandajcunatapish jatun mandaj, amocunapajpish jatun amo cashcamantaca, tucuimi pai mandashca ucupi. Mundopi, chica Taita Diosca, paihuanmari jahua pachapi, cai pachapi tucui imalla tiyajtaca, ricuipajcunatapish, mana ricuipajcunatapish rurarca. Paipaj churipaj cachunmi, paillahuantaj rurarca. Colosenses 1:16. Historiapi, Salmo 2pi rezashca shinaca, tucui llajtacunami paipaj herencia cancuna. Paita crijcunapaj huasipi, tapuringuichari, ima nishpataj cai Navidad punllacunapica, Jesucristo, ñucanchij Dios jahua uyacunchij. Chica uyanchijmi, paica ñucanchij jatun mandaj cashcamanta. Paimi ñucanchij huasi ucupica mandaj. Shinapish shuj sumaj lugarmi tiyan, maipimi pai mandanata munan. Chai lugarmi cambaj shungu. Paimi cambaj causaipaj jatun mandajpish, amopish canata munan. Cambaj shungupi, Cristo jatun mandaj cachun chasquinguichu? Mañashun, Cristoca ñucanchij jatun mandajmi nishpa, Diosman huillangapaj. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.